Opung, don pung. Sedia dapat mohon. Sian ladang. Beta jo. Adong naing di batu do opung tuho. Dang di botoho do pesongo di opung na jolo kan? Josia, dak danak do peho. Alaya non di botoho ma songo dia opung na jolo. Jahat do opung na jolo. Patung do na hosoban na jolo, dang Jahoba. Hubuat do akka patungi do bagas coro. Murukiat do Jahoba. Gabe diuhum ma opung. Mengaku salah ma opung tu Jahoba. Diampuni Jehovah do opung. Ido, berjuhia do Jahoba. Jadi, Oma na disurat si Jasaya panurirang ni Jahoba. Sudi akan napature debata gana-ganaan, dang marguna. Jala akka debata na hinaholongan, jala na pinasangap na sidai, dang marlapatani. Akka na marsobat tu debata gana-ganaan, na mapitung jala na luahod do. Dison, adong disurat taringot halak na manabahau. Molosongoni, jaha majo. Lau tu dia do dipakai iba na hawi. Sabagian hawi dibahen gabe gara, dipanggang majagal di atasna. Dipangan mai gabe butong mai bana. Masih sulu mai bana. Nin nama. Tabonai. Lasu hilala dibahen api i. Salah doi pung? Dang salai. Alai sisa ni hawi tu dia do dipakai bana. Jala ponggol-ponggol ni hawi dibahen magabe debata gana-ganaan. Dungi marsinggang mai bana di jolo ni patungi marsomba huhut didok. Hodo debataku urupi maau. Salah don pung. Menurutmu, buasa salai Josia? Alana dang Jahobai. Hau doi. Lomo do rohani Jahoba mulo dibain halak songoni? Muru do Jahoba molo tasomba debata na asing. Toho. Jadi, isi do nama bigi tang yakta. Akka debata hido? Daong. Holan Jahoba do. Las do rohani Jahoba mulo martangi aku tu ibana. Martangi yang doa tu ibana. Sai martangi yang maho tu ibana. Sian roham. Ido buktina na holong roham tu ibana. Molo salah peho. Martangi yang maho tu Jahoba. Asa dia puni ho. Molo 100 hali au salah. Nak pe 100 sali. Molo 1000 hali. Tong dok. Molo 1000 Manak pega hali peho salah. Dia puni bana doho. Molo martangi aku tu Jahoba. Jala bahem mak na denggan. Josia, istirahat menjopung dah.
tahun mamuse. Taringot aha. Malaikati. Oh. Jadi kan rumah malaikat ni Jehovah. Dungi. Di pamate ma tentara ni Sanherib 185.000 halak. Ido? Gabe di boto si Hiskia ma ikut tok tong do porsea hita tu Jehovah. Tabo do mardalani dot abang bah. Sepania. Ulang pola cerita ko itu anakku. Na disuruh raja do asa hubungan. Walau neng tu bagas joro urusanmu mai. Ulang pola begi-begi hatani bapakki. Ahaninmu? Buah sedang istirahat bapa di Jabu. Naing tu bagas joro do si Josia. Nahusuru do didongani si Sepania ibana. Molodangolo hodohot, baunang. Alai unang diwarai ho si Josia lau tu bagas joro. Lomom mak. Enan. Boy don. Gabe isi mawate? Gabe Raja Salomo mabah. Molosongan ni, gabe Raja Daud mau. Josia, Ijo Raja Manase ibana. Didi ya si Josia i. Tokinai rona ma ibana tuan. Opung. Josia bapuku. Begi jopung. Opung, unang tinggal ho na opung. Dang adong bean nondong aku. Adong dodongamu. Didongani Jehovah do. Adong do si Sepania. Holan Jehovah do. Naik kosobomu. Iuto mahatana. Mula di sobaho Jehovah. Jala di baik ko pilih di bagas coro. Gabi ale-ale ni Jehovah maho. Ngamar si tutu au. Asa mulak mo sebang soon manoba Jehovah. Alay, tong dope gana-gana ani na disobba na sida. Bagas joroi, dakyabe diurus. Hape molo disobba bang soon Jehovah. Denggam mangulu ni nasida. Jadi ikut dipadengga komu se bagas joroi. Iko mulak nasida tu Jehovah. Ingat dah. Iko Jehovah do di sobaho Josia. Debatana asingi. Dang margunai. Dang adong bean nondong aku. Adong dodongamu.
di dongan ni jauh bado. Hapi molo di sopabang so jauh ba, denggam mangulu di nasida. Jadi ikut di penengga ko musia bagas suroy, ikut mulak nasida tu jauh ba. Josia! Hacit, Bapak. Laku do 33 mon? Bagak do patung Penisia on. Odo na paling laku amang. Mantap. Holo gudang na manuhor, gudang mahepeng ta. Baalod do na mamasu-masu hita. Kebihato maanno tubuh kasuasuanan. Dang lamo rohani jauh ba mangidai. Sipo! Ikut diurupi di batana asing do hita. Dang hola jauh ba. Dang songoni di do opung. Dang marguna gana-gana ani. Inna do. Unang gugu soram. Opung mo pinajulo mga lepelehat do to di batana asing. Mulo nung balga ho amang, dang hola jauh ba na mangurupi ho? Do baal. Dang toy. Dang songoni. Molo na yang manoba jauh ba hita. Tu bagas joro do lao hita. Di do opung pe. Unang salingon tingo behatan yung opung mi. Nga mati ibana. Dang boy be makatay ho tu ibana. Di boto ho do? Bang Sepania. Beta larita. Enan. Unang. Tuan. Josia. Tiyo pon, unang pailaw ko. Dang marguna di batana asing. Ah! Dang ulaw! Unang songoniho, di julo ni Baldo ita sonari. Unang...
Molo di taono dang dileho balu dan alani anakmu mai. Pailah do nakin anak mi. Asa dibotoho. Buha ba hinon? Nga diajari opung na songo ni. Ikut diuhum do anak mi. Ane mo, bebe niyon? Alay mambalo, gabi lomo-lomo makatay. Audo raja di son. Hubo to do raja ho. Ima, lama ho. Buam mai. Lokma di sot tinggalon. Asa diingot to salahnya anak mi. Tuan nami. Josia bapuku Bengi jopu Adong dodongam Di dongan ni jauh bedok Adong do sisepania Hidup Rajata! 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 Enan! Ngagabi Raja Hote. Sepanya panurirang ni Jehovah. Las roha boy pa Jupang. Tuan nami. Huboto do lungud do peroham. Au pe masihol do tu bapak mi. Durju do ibana. Di palawas do akahalak manobba manang ahape. Di botohodo, molo adong persoalan na belga, pitor tuau do iba na makatai. Josia. Boy da pahita rak marmiami. Boa mate. Lau majohamida tuan, sahalinai lungud do rohaku alamate bapak mi. Molo adong na perlu, Joa udah. Oke, coba mamuseda. Gomos do tiop. Songonon. Ingot, unang panah na bereng dah, papan na mabereng. Songonon? Ido. Lam jago doho bah. Bah, enan. Rodo HP. Nganeng say hami. Betenan. Isinam jago hita.
Baho matong. Jok-jok doh latihan. Ikon latihan doau. Asa talu hubain musuh ni Jehovah. Sian pengalaman ni Raja Najolo, taboto ma na dia do na ikut tatiru. Molo ta persiajari i, gabe taboto ma. Taha holongi ma Jehovah jalah sogohon na jahat. Nga di boto hami. Lebu aroa, kan godang dua karaja na jahat. Ido memang, tutudoi. Dang porsia na sida tu Jehovah, dang marale-ale na sida tu Jehovah. Molo dang porsia sahalak raja tu Jehovah, gabe susah ma akar rakyat na, termasuk mahalak na burju. Jadi tengok ma pengalaman ni akar rajai. Balgado pengaruh ni sahalak raja tu akar rakyat na. Ido. Opung ku penajolo jago do ibana. Adong do jahat ni opung mina jolo. Ido di dok bapakku. Memang dang kaku ibana mamareta. Bebas do halak manoba di batana asing. Enan, bebas behita, ala ikut tak bertanggung jawab podoi. Ikut tak pilih do. Ay maus do holani. Ikut tak pilih do ise na lauta soba. Jehovah manang na asing. Di dok bapakku kan, dung di palu halak kasiria opung mi, jalan manoba Jehovah, gabe gale do ibana. Dah songor raja be. Dang tohoi. Ala jahat do ibana na jolo makana susah. Di parwaraho puki. Di dok bapakku dung manoba Jehovah do gabe dang dinggan ibana. Saya lalap do hatani bapak mi begiommu. Animmu. Haru bapakmu persia tu bapakku. Hopi kosongoni do. Boy do kan di sobaho Jehovah, huhut di sobaho Baal. Malkam. Dot akade batana asing. Menurutmu masuk akal do songoni? Ido. Hah. Lilu do akahalak di bain bapak mi. Jadi maksud mudang perlu be wargai bapakki? Kan adong dopo da nama dok. Saya tangion mahatani amangmu alani ibana do adokko. Enan. Memang ikon uduk do hita tu na tua-tuata. Alai sudah hita, termasuk na tua-tuata, ikon uduk do tu Jehovah. Molo tagi huton na tua-tuata mangulahon na dihasugo Jehovah. Uduk do pehita tu Jehovah molo songoni. Malas siya na umamereng si Josiay. Jago do pukuna jolo di parwaraho ibana. Panurirang do si siapa niya ikon begyomu do ibana. Panurirang? Dang margunai. Dak nak dope. Pitur gabe panurirang. Sedia umur ni paling 25 tahun. Buat sama di dok nasi dah oleh Jehovah na ikut tasoba. Godang do nama doba de batana asing. Mana to makatai di jolo ni si Josiai. Na diripui do naong sitong ibana. Bahaya do songoni. Ikut dirupi hodo ibana. Asa masuk akal cara berpikirna. Boha. Didok si Sepania songon Raja Daud do ibana. Raja Daud inna. Dibuat si Daud do istri ni halap. Mahua ho. Dokon. Atik na tohodo na didok si Josiay. Maksudmu buah? Atik na tutudo holasa de batana sitong. Amang. Dan gudang do pena di boto si Josiai. Opung na pe songoni do na julu. Jadi mabayanokku. Makatai mahamu. Urupi maibana asa denggan. Tangkaku songono pungnai tiki poso. Songono madokon. Josia. Adong deng hudokon. Minta maaf Mauda. Dang dengan hataku na tuari. Dang pola buha. Lupa umay. Dang lomor hakku merbeda hita. Alai buha mulo salah ho. Atik na tutudoy konta sa babaal. Begeda. Baalido de bata na parohon udan.
bapakmu dohot opungmu pe, dileho do peliat tu Baal. Boha molodang dilehon Baali dan aladang dileho ko pelean. Mate mak kesusuanan dang mangan berakyat. Ujungna gawe mangalo mana sida tuho. Hubo to do holokian roham tu Jehoba. Alaikan dang salah molo talehon pelean tu Baal. Dangi Buasa pola mabia rau. Jehoba do na mangaturi sude. Dang Baal. Manang debatan asing. Dingot todo, adong do didok Raja Salomo. Sude do batangai. Boto doi. Sude do batangai laut tu laut. Hape dang ragok lauti. Mula do aiki tu haroron di batangai ki. Dungi ma baur muse tu laut. Songoni ma mula hulak. Ido, Jehoba do na mangaturi. Kan rap tu hita mempersiajari. Alaikan didok halak dang asli be isi ni gulungan ni. Huilala om macara ni akka Dingot debate to do pe pabuahon. tikidak dana hita rap marmiami di ladang. Huingot. Na jolo lomo do roham gabe Raja Salomo. Di leot Jehoba do bisuk dot hamoraon tu si Salomo. Alai diboto hodo songot dia ujungna. Dijujui aka istrina do ibana manobba de batana asing. Dang balgabe holong na tu Jehoba, songon Raja Daud. Dangolo au gabe songoni. Ko parah deh. Bagas joro don. Di dopuku bagak do bagas joro na jolo. Tiki manobba Jehoba do pia kahala. Boy do tabai muse songoni. Hupabu apa nan songo dia bahenokku. Dang diboto bapa. Neng dia curo si Josia nama mesbani Baal. Nga dapat roh akui. Kakudo ibana. Molo cara na ido na ikko di huton. Dang adong bean non namarlas ni roha. Dang boy behita. Manobba de batana asing. Ikon hata na ido begeon. Susama anok kita. Di boto hodo. Aku mau mahita. Mahatana. Holan Jehoba do na ikosobomo. Iuto mahatana. Acit bapa. Ulunong balgaho amang. Dang hola Jehoba na mangurupiho. Do Baal. Molodang porsia sahalak raja tu Jehoba gabe susah ma akar rakyatna. Termasuk mahalak na burju. Alai buha molo salah ho. Alai kan dang salah molo talehon pelean tu Baal. Dangi Iko Jehoba do disobaho Josia. Di batana asingi.
dang margunay. Oh Jehovah,